Graduadu sira husi Universidade Dili UNDIL sente orgullu, alegria, kahur triste, tanba bele atinje mehi ne'ebé durante tinan barak sira esforsu no fahe malu ona ho belun di'ak sira. Sente kontente tanba ha'u bele finaliza ha'u-nia estudu iha Universidade Dili, ho grau lisensiatura. Tempu priviléjiu ba ha'u bele simu grau de nivel, simu. Esperiénsia ke barak, ema da meta husi ami-nia universidade, husi dosente no estrutura reitoria tomak, iha esperiénsia boot ida husi governu kompleta. I husi matéria hodi ami la'o peskiza, sai ba estájiu, hodi to'o ikus iha ami-nia ezame, monografia, iha finalidade mak ami bele hetan ami-nia grau lisensiatura. Tuir ha'u-nia sentimentu, iha parte ida sente kontente tebes. Tanba ohin loron, loron ne'ebé mak espesiál ba ami, determina ona asesu. Triste tanba família ne'ebé mak, esperiénsia ne'ebé mak ami hetan, ami nu'udar ami siénsia edukasaun, ami momentu ne'ebé mak ami estájiu, ami bele bá hanorin, fahe ami-nia esperiénsia ne'ebé mak ami durante aprende iha universidade, ami bele fahe ba ami-nia alin sira ne'ebé mak ami bá estájiu. Orgullu tebes no alegria tebes ba ha'u-nia graduasaun ida-ne'e ohin loron ida-ne'e, loron espesiál tebes ba ha'u, ohin loron simu ha'u-nia diplomátika ba ohin loron ida-ne'e, ha'u sente kontente tebes. Tanba ida-ne'e hanesan mehi no susesu ne'ebé durante ha'u hala'o ha'u-nia prosesu ba estudu ida-ne'e. Esperiénsia ne'ebé mak durante ha'u hetan iha ha'u-nia fakuldade, teoria ne'ebé iha ha'u hetan hanesan siénsia ida ba ha'u atu bele fasilita ha'u sai ema ida ne'ebé di'ak liután ba futuru aban-bainrua no esperiénsia ida ne'ebé aumenta tan ha'u-nia esperiénsia atu nune'e bele hetan susesu ne'ebé di'ak liután ba ha'u. Reportajen Cesarina da Costa, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.